Ko Tangaroa ko au, ko Papa ko au, ko Rangi ko au. He paki moana, he paki whenua, he paki rangi, tātou nei hoki he kotahi. Homai te pakipaki, he paki tangi a Māui! Tēnei au, ko Māui Hopara. Ko Māui Tipua. Ko Māui nāna i hī ake tika nui. Taiho, taiho. Titiro, titiro. Titiro mai. Tirohia tēnei. He pōtaka tēnei. He pōtaka tākiri. He mea whakataetae ki runga i te papa. Otirā, ehara i te mea he taonga tākaro anake tēnei. He kōrero tā tēnei pōtaka mō te pūhaehae me te whakamau i waenganui i ngā rangatira e rua. Otirā, ko te kōhuru te otinga atu. Tērā te wā e noho ana ngā rangatira e rua ki Tūranganui-a-Kiwa. Ā, kei tēnei taha, ko Rākaihikuroa. Ā, kei tawhiti atu i te mānia, ko Kahutapere. He tuakana teina ngā rangatira nei. He mahanga a Kahutapere, ā, ko Tarakiuta rāua ko Tarakitai. He tama tā Rākaiahikuroa hoki, ko Tūpurupuru tōna ingoa. He tino toa a Tarakiuta rāua ko Tarakitai. He mātau rawa ki te whiuwhiu pōtaka, ā, e aroha nui ana te tokorua rā e te iwi. He nui ngā taonga i tapaea ki te tokorua rā. He nui kē atu i ngā taonga i tukuna kia tūpurupuru e tōna iwi. Ka kite a Rākai Hikuroa i te nui o te mana o ngā mahanga rā. Kāore i te pērā rawa te nui o te mana o tana tama. Ka tipu mai te pūhaehae i roto i a ia. Kotahi te whetū i te rangi, ko Tūpurupuru. Ko Tūpurupuru kē te mana nui. Nā, ka keri a Rākaihikuroa i tētahi rua hei mau i āna irāmutu. I ngā mahanga e whiuwhiu haere ana i a rāua pōtaka, kei reira a Rākaihikuroa e huna ana. Nāna tētahi o ngā pōtaka i turaki Ka taka ki roto i te rua. Ka kuhu atu ngā mahanga ki te kimi i tā rāua pōtaka. Kātahi, ka patua e tērā o ō rāua pāpā, e Rākaihikuroa. Ka rapu haere a Kahutapere rātou ko tōna iwi i te tokorua rā. Engari, auare ake. E kore aku tama e rere atu, tana whakaaro. He mea patu rāua nā tētahi. Nā, Pērā i te ngau o te pūhaehae i roto i te ngākau o Rākaihikuroa, ka tipu mai te hiahia o Kahutapere ki te ngaki i te mate o āna tama. Māku te kaikōhuru e kimi ake! Nā, ka mahi mai te tohunga o te pā a Kahutapere i tētahi manu tukutuku. Ka karakiangia e ia ki te whakatō i tōna mana nui ki roto i tēnei manu tukutuku. Ka tukuna ki te kimi i te tangata nāna ngā mahanga i patu. Ka mātakitaki te iwi i te manu tukutuku e rere ana i te mānia. Kātahi ka heke whakararo. Ka heke. Ka heke, ka ahu atu ki te whare o Rākaihikuroa. Ka whakaekea te pā o Rākaihikuroa e te tauā Kahutapere, ka patua a Tūpurupuru e ngaki i te mate o āna tama. Ka rere atu a Rākaihikuroa, ka whakaputaina rātou ko tōna iwi. Ka piki anō te mana o Kahutapere. Engari, kua riro āna tama i te pūhaehae o Rākaihikuroa. He parekura nui tēnei ki ngā pā e rua. Ā, he tohu tēnei pōtaka o te kino o te pūhaehae. Autaia. Haramai, haramai. Titiro. Oh, oh. Tā. Ah.